Айым саған телескоппен қарадым. Найзағайдай жарқ еткен жанарың, жүрегіме милан перзент оқ беріп, бұрғынты қозғалысты есік алатын. Күйіп жанамын, өн бойымда молекулар соғысы, әйте өтіншісіздіңамын, вакуумдағы ойларымның есебін, табы алмастан еш емін, изофоралық процесті кешемін. Зәрият елің, сәулем қандай таңбалы, неге сенің көңілданпаның жанбалы, айтсаң айшы. Айтсаң айшы, жүрсең егер жаратпай, болмайықшы, атта астариятпай, физиканың заңдарына бағындым, жарықтардай толық шағылым. Түрлен емін, Ньютон тапқан жолақтай, жарықтардың интерференциясы сияқты. Қос балам бәлеп қоямын сұрақты, естеймісіз жүрегімін өлтіратымыз. Жаным, бұл қай тұрысын, берші маған энергияда қуақты. Күнім түсін, бөлсі маған сұрақтысындай, махаббат тұрақты. Әлемдік тағдылы, күшін сыйладың, бейкелі сауырлы, күшін сен сыйладың сен маған, тұрақты сандардан, оңменен Ньютоннан, әртүрлі заңдарын. Электр қуатын, ұйларың сен маған.